Күңел көсөн қойдан ала кіші, күйген янын құяш етіресін. Bir ses var, bir set tomrak olur, yazmışlarda yetim yaygır tüfe. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Ошондай күҙ яуаналырлыҡ биҙәктәрҙе күргән һайын, кемдең ҡулдары тыуҙыра икән был мөғжизәне тигән һорау тыуа күңелдә. Ошо ҡыҙыҡһыныу бөгөн беҙҙе милли кейемдәр ательеһына алып килде. Ниәтебеҙ алтын ҡуллы нағыш оҫтаһы, рәссам Роза Юлдашбаева менән таныштырыу. Розапай, бына бер нисә этаптан тора эшегеҙ. Һеҙгә ошо эштең ҡайһы өлөшө нығыраҡ оҡшай? Миңә бөтә стадиялары оҡшай. Сөнки нисек килеп сығар икән, әйбәт булыр микән, матур булыр микән тип уйлайһың бит инде. Башлауы еңелерәк, менә бетереүе ауырыраҡ. Эшем оҡшамаһа, мин ныҡ борсолам. Шунан уйлай башлайым, нисегерәк аны бетереп, нығыраҡ бетереп, матурыраҡ бетереп ҡуйырға тип, нәмә өҫтәргә, нимәһен алып ташларға тип. Оҡшаһа, күңел йырлай, анан һуң кешегә лә оҡшаһа, бигерәк тә күңел нығыраҡ йырлай. Ой, ҡайһылай матур һүрәт сыҡты. Бына ошо һүрәттәр өҫтөндә оҙаҡ ултыраһығыҙмы, оҙаҡ уйлайһығыҙмы, Розапай? Ул ҡайсан тиҙ башҡа килә, ҡайсан төнөн уйлайһың әле аны. Көнө буйы уйлайһың. Нинди техника килешер икән мында, нисек матурыраҡ булыр икән тип уйлайһың инде. Розапай, бына ҡайҙа эшләгән йылдарығыҙ ныҡ хәтерҙә ҡалған? Ағиҙелдә минең иң яратып башҡарған фестиваль кейемдәре. Сөнки анда ижад нығыраҡ. Модалар йортонда анда мин әҙер биҙәктәр һалырға тейеш инем. Ә бында мин баштан аяҡҡа ижадҡа сумғанмын. Бер кем дә миңә ҡамасаулап итмәй, нәмә уйлап сығарам, шуны эшләйбеҙ. Ризамын, бик ризамын. Милли кейемгә мин яуаплымын. Түбәтәйҙәр, ҡолаҡсындар, аяҡ кейемдәре, сарыҡтар, хәҙер еләндәр эшләй башланыҡ бит инде. Һеҙгә ниндәй төҫтәр менән эшләү нығыраҡ оҡшай, Розапай? Тауарына күрә, ниндәй төҫ менән хәл итәм. Зауыҡ дигән нәмә булырға тейеш художникта. Тормош ебе, әллә ниндәй хикмәтле боролоштары менән кеше яҙмышын ғәжәп биҙәктәр яһап үреп бара. Ҡояшлы көндәр, ҡараңғы төндәр менән алышына, шатлыҡтар, һағыштар менән, юғалтыуҙар, табыштар менән аралаша. Ғүмер селтәре ана шулай үрелә лә үрелә. Роза ханымдың тормошо ла ошо кисерештәрҙән, ошо хистәрҙән тоҡалған. Яҙмыш ҡушыуы буйынса бала сағы тыуған төйәгенән алыҫта баш ҡалала үтә уның. Өфөнөң тын урамдары кескәй ҡылсыҡтың аяҡ эҙҙәрен һаман да һаҡлайҙыр кеүек. Был мәлдәр Розапайҙың үҙенең дә күңеленән киткәне юҡ. Берсә хисләндереп, берсә моңһоулатып, йылдар үткән һайын күңел ҡылдарын нығыраҡ тарталар. Тыуҙым мин апалар әйтеүенсә Ҡурса районында, Силәбе өлкәһендә. Шунан һуң 6 ай булғанда минең әсәйем үлеп китте. Ҡыш ине, һыуыҡ ине. Атай трудовой лагерҙа мин 6-нсы бала булғам. Тормош ауыр булғанғамы, балалар күп булғанға, үгәй әсәй мине ҡотолорға итеп, ҡыш көнө гөл тәҙрә төбөнә ултыртҡан. Шуны минең апайым күреп, атайға әйткән. Уфала әсәйемнең һеңлеһе тора ине,
Ул мине Уфага алып киткән. Һәм 6 айлык сагымды Имсәк балалар йортына тапшырган. Анда исемдә юк инде ул, бәләкәй булгас. Атлай башлагас, балаларды беренче детдомга бергәндәр. Мин дә шунда барып эләккәнмен. Менә шуннан соң мин инде беренче детдомда икләйем. Анда тәрбиячеләр, музыкальный уендар бар ине, Әминә апай бар ине, пианистка, бик матур уйный ине, йырлай ине. Байрамнарга әзерлектәр итә калган. Миңа гомумән детдомда яшәү охшай ине. Күңелле ине. Башка тормышты белмәгәч шулай булып күренгәндер инде ул. Менә ошонда минең баласак үтте инде. Безнең йортыбыз ошо парк эркәһендә ине. 3 этажлы агас йорт, винтовая лестница исемдә. Шуннан соң безне тезеп ошо паркка ялтырап киләләр ине. Ана урында оркестрның площадкаһы тора ине, шундый матур итеп духовой оркестр уйный ине. Шуны без тәдрәләр асык, яйкыны бит инде эфе, шул йокларга халалар безне тугызавында танцлар башлана бит инде, шуның музыкаларын тыңлап, йырдарын иктә калдырып, шулар иктә калган ул шуның өчен. Нимәләр турында хыяллана торгайныгыз баласа? О, минең хыялларымда әйтә башлаган шанмады. Беренче тапкыр кинолар күрәтәләр бит инде безгә анда. Концертларга йөртә башлаганнар. Мин хыялландым дирижер буларга. Хатта миңа охшайды классика музыка. Анда шул 3-4 класста укыган булыр инде. Мастерской астыларында тигергә өйрәтә башладылар. Ул бер 5-6-7 класс булгандыр инде. Анда безнең бар ине Клавдия Сергеевна. Үзе урыс булһа, башкортча әйбәт һөйләшә ине. Сәсе толмаган ине, шундый матур ине. Үзе охшагангамы, безгә ул эшелә охшай башланы тигергә. Аляпкыстар тегеп, шулай иттереп эшкә өйрәтә башлаганнар инде бездә. Тәрбияселәрен Роза апай айрым йылылык менән искә ала. Чөнки һәр кайһыһы күңелдәрен алып балаларны тормышта кирәкле һөнәрләргә өйрәтергә тырышты. Кителеп кенә барган бала күңелен кошардай юату һүзләрен дә таба белә ине улар ди. Бадалкы, холыклы, эшкә егәрле кызы укытучылары лавыр итә. Анда мин спортка алыгып киттем. Дворда каток кадерләйләр. Шуннан соң бит ашарга кирип китәләр. Мин алабагына коньки киеп, алар ашаганда йөреп калайым дип, шунда коньки йөрим. Охшата инем шуны. Интернатка күскәч, анда ла мастерской булды бит инде. Мин анда бик спорт менән тагын итеп китә инем. Конькобежныйга йөреп, лыж саңгыга йөреп, анда бәйләргә өйрәнеп киттем. Шуннан соң анда безнең бик матур изо-студия бар ине. Айменев дигән укытучы бар ине. Ул менә күрәткә алыктырды. Интернатта бит кемнең иле атаһы, иле әсәһе бар. Шулар да алалар ине. Шуннан каникул булһа, алар каникулга кайтып китәләр ине. Без генә кеше кала инек, детдом балалары. Мин үз күңелемдә шул спорт менән карагандыр инде. То саңгы, то коньки, то волейбол көн үткәрдем инде. Күптәре авылга кайтып киткәч, кире килгәндә күстән ясап киләләр. Безне һөйләй башлайлар. То каймак, то бәлеш. Иң ныгы миңа шул арыш күмәсе охшайды. Тәме әллә телдә тора иде. Азагыннан бер тугандарыгыз эзләп килделәрме? Алар минең дедумда интернатта икәнне беләләр ине. Килүем бик әллә рөхсәт итмәгәндәр, килеп йөрмәйләр ине. Онда биткәч мин үзем табып, апайымның кайда яшәгәнен. Безнең бәйләнеш китте. Мин Мәскәүдә укыганда, Таҗикстанда яшәгән Зөфәр агайым хат язып, шуннан язышып, мин аларга кунакка бардым әле Таҗикстанга. Башкортта шунда әйтем бар, ян тартмага ла кан тарта дигән иде. Тугандарыгыз менән очрашу нисегәрәк булды? Бала сактан бәйләнеш булмагач, әле инде еллык булманы. Артабан без хат алышып кына яшәдек. Детдомда иптәш кызлар менән бик дус булдык. Бигрәк тә Фәүзия Усманова менән дуслашып, ахиретләшеп киттек. Группала 35 кеше йоклайбыз бер бүлмәлә. Безнең караваттар янәш тора ине. Шуннан соң Фәүзия
яшенеп кенә таштар йыйып, бүре төшереп, нитәлә мин сакыра. Һин оҡшаймы ти? Мен әйтәм, бик оҡшай. Мен әйтәм, әйҙә әле беҙ икәү дворец Пионерға барайыҡ әле. Анда изо-студия бар, икәүләп йөрөбөҙ. Шунда йөрөй башланыҡ. Шунан беҙҙең әхирәтлек һаман да һуҙыла инде. Күрешәбеҙ, һөйләшәбеҙ, кәңәшләшәбеҙ. Ысынлап та был дуслыҡ ғүмерлеккә етә. Ата-әсәнән, туғандарынан күрмәгән хәстәрҙе бер-береһенән тойоп, бүлешеп, күңелдәрен бөтәйтә ике әхирәт. Мәктәпте тамамлап, яҙмыш елдәре икеһен ике яҡҡа ташлағас та аралар өҙөлмәй. Шатлыҡтар да, хәсрәттәр дә уртаҡ була. Күңел көсөн ҡайҙан ала кеше? Көйгән йәнен ҡояш итәсен. Берсә сыуаҡ, берсә томрак нур, яҙмыштарҙа етем йәйғор төҫө. Бар ауыл йәштәрле колхозға, ә ҡала йәштәре заводҡа тигән лозунгтар осоро. Мәктәпте тамамлағас, аҙаш әхирәте менән Розалы заводҡа юл тота. Бында 3 йыл эшләй, әммә яҙмыш уға бөтөнләй икенсе төрлө тормош юрай. Эшләгәндә Фәүзиә миңә хат яҙҙы. Мәскәүҙә уҡып йөрөй инде ул. Һин ти төшөрә беләһең, сигә беләһең, нишләп анда ултыраһың? Кил отпускыға ти. Мин әйтәм, нишләп бармаҫҡа? Бардым. Общежитиеһын күрҙем, эштәрҙе ҡараным. Ой, хатта оҡшаны инде. Шунан һуң ул әйтә, менә алданыраҡ кил дә, берәр ай әҙерләнербеҙ дә, имтиханды тапшырырһың. Мин үҙем бармай, тағын бер иптәш ҡыҙ алдым, Миннур тигән. Аның менән бергә киттек. Ул да төшөрә ине интернатта уҡығанда. Аның менән барып, шул Фәүзиә әйтмешләй әҙерләнеп, имтихандар тапшырып, кіріп киттек сигеү факультетына. Дұрыс әйткәндә, МХПУ, Московское художественно-промышленное училище имени Калинина. Уҡый башланыҡ Мәскәүҙә. Стипендия уҡыусыларҙың бик әҙ. Беҙ детдомнан булараҡ беҙгә стипендияны күтәрҙеләр, 60-ҡа еткерҙеләр. Былай 12-не алалар ине. Хәҙер минең иптәш бергә уҡыған Миннур Аббакирова менән уҡып йөрөйбөҙ. Ашаһы килә бит инде, кейенәһе килә. Мин әйтәм, уйлашайыҡ, нишләйбеҙ? Мин әйтәм, менә беҙҙә объявление бар, училище уборщица требуется. Әллә бараһыңмы? Миннур әйтә, бер үҙең генә өлгөртә алырмы икән бөтәһен дә йыйыштырып? Әйтәм, әйҙәбеҙ, өсәүләп йүгеребеҙ. Иртүк торабыҙ да сәғәт 7-нән йүгерәбеҙ. Һәм йүгерәбеҙ теге. 1 сәғәттә йыйыштырып алырға. Башҡа студенттар килгәнсе беҙ бөтә училищены юып сығарға өлгөрәп торған инек. Шунан һуң халаттарҙы сисеп уҡырға керәбеҙ. Но ғөмүмән уҡыу күңелле булды инде. Анда төшөргә лә өйрәтәләр, сигергә лә өйрәттеләр. 5 йыл анда уҡыныҡ. Фәүзиә скульптурный отделениены бөттө. Ә беҙ менә шул кружево вышивальный отделениены бөттөк. Шулай итеп, яҙмыш ҡыҙҙың тормошона тағы ла бер биҙәген һала. Хыялдарҙан, сағыу төҫтәрҙән генә туҡылған был йылдар Роза Рафиҡ ҡыҙының күңелендә әле лә иң матур иҫтәлек. Сөнки йәшлек инде. Юҡлыҡҡа ла, ауырлыҡтарға ла баш эймәй, мөхәббәткә генә буйһона. Һеҙ ошонда уҡыған йылдарҙа буласаҡ тормош иптәше Шамилғайды осратҡанһығыҙ, шулай бит? Мәскәүҙә бик күп башҡорттар уҡый ине. Һәм аларҙың үҙҙәренең ойошмаһы бар ине, землячество тип аталған. Алар килгән уҡыусыларҙы туплап, йыйып, шунда йыйылышып, концерттар ойоштороп, юбилейҙар үткәреп, килгән таныҡлы яҙыусылар, композиторҙар, артистар килеп, концерт ҡуйып, шунда күрешеп йөрөй инек. Йәй көнө Подмосковьеларға, походтарға йөрөп, анда аралашып, бик шәп ваҡыт үтте инде анда. Шул землячество байрамға йыйҙы, пединститутҡа. Шунан һуң күңел асып йөрөйбөҙ инде, 3 егет килеп керҙе. Алар араһында Шамил да бар. Шунда танышып киттек инде. Ул мәлдә Казанда уҡый ине, шунда ҡунаҡҡа килгән байрамға. Хат яҙыша башланыҡ. Мин 5-нселә булғанда өйләнешеп, Казанға юллама алып, фабрикала эшләй башланым. Шунда беренсе улыбыҙ тыуҙы, Азамат. Ул арала ул аспирантураға кіреп китте. 5 йыл йәшәнек. Шунан һуң аспирантураны биткәс, ул Уфаға йүнәлеш алып,
авиационный институтка без Уфага күчүп кеттик. Роза апай, һез балалар йортында үскән кеше бит инде. Гаилә корып, гаиләле булып яшәп китү авыр булдымы? Алай авырлыгын мин һизмәдем ул. Чөнки мин коллективта үсеп яшәп өйрәнгән кеше. Кайда барһам да коллектив. Укырга барһаң да коллектив, Мәскәүдә дә коллектив, эшкә Казанда эшләһәң дә, онда фабрика бит инде. Гаиләле мин тиз ортак тел таптым. Шуннан һуң минең күршеләр бик шәп ине. Яшь күршеләр, бөтәһе яшь специалистлар алар. Белмәһәң алардан һорап, өйрәнеп, шулай иттереп дөнья көтеп алып киттек әйе. Күңелдә һагыш бармы шул гаилә тураһында, ата-әсәй тураһында, Роза апай? Менә бала тугас, ул һагыш көчәйгән инде ул. Ну, нишләтәһең инде? Ярдәм итәргә бит инде әбиләр булһа, бабайлар булһа иңлерәк булыр инде балалар үстерүе. Әсәй, атай булһа, ну, анан һуң бит ата-әсәй менән яшәмәгәс, аларның нинди икәнен белмәгәс, бик андый хистәр булмады. Гомерҙең был һағышлы нағыштарын күптән инде йылдар юйған. Әммә Өфөгә ҡайтып төпләнгәс тә, модалар йортонда берҙән-бер сигеү оҫтаһы булараҡ эш башлап китеүе әлегеләй күҙ алдында. Яратҡан эше менән мәшғүл булғанда ғына ижадсы ваҡыт ағышын тоймай. Бында 17 йыл эшләүем, 17 көн кеүек кенә булып ҡалды, ти Роза апай. Был йылдарҙа уның алтын ҡулдары нағышлаған кейем өлгөләре үҙебеҙҙә генә түгел, халыҡ-ара күргәҙмәләрҙә лә ҡатнаша. 1981 йылда Лейпцигта, 1982 йылда Багдадта уҙған фестивалдә урындар ала. Туҡһанынсы йылдарҙа Роза апай эшкә Ағиҙел берекмәһенә күсә. Замандың ҡатмарлығына, заказдар булмауға, эш хаҡы түләнмәүгә иғтибар итмәй, бар күңелен һалып башҡара ул эшен. Тырышлығы юҡҡа сыҡмай. Был йылдар Роза Рафиҡ ҡыҙының ижадына өр-яңы һулыш өрә, яңы төҫтәр өҫтәй. Эшен иң яратҡан кешеләр генә ҡалды. Миңә ул эш бөтөнләй икенсе күренде. Сөнки беҙ Домодала кейем коллекциялар эшләнек. Ә монда милли киемдәр генә түгел, өй йыһаздары эшләй башланыҡ. Оның бөтә эше шул ине, миллиарнаменттар менән түбәтәйҙәр, яулыҡтар хатын-ҡыҙҙар өсөн, таҫмалдар, келәмдәр, балаҫтар, мендәрҙәр. Мин төшөрәм, конструкторҙар лекал яһай, сигеүселәргә мин һүрәт төшөрөп, нисек эшләргә күрһәтеп, төҫтәрен өйрәтеп. Шунан һуң 96 йылда фестиваль мода башланды бит инде. Анда сыға башланыҡ, яҡшы урындар ала башланыҡ. Ул йыл һайын эшләү Ағиҙелдең дәрәжәһен күтәрҙе, ныҡ күтәрҙе. Ысынлап та, кейем һалым менән генә сикләнмәй, яҫтыҡ түшәктәр нағышлау, тирмәләр, саналар биҙәү, стандарттар эшләү менән бер рәттән яңынан-яңы коллекциялар ижад итеп күргәҙмәләрҙә ҡатнаша. Роза Юлдашбаеваның эштәре бер нисә йыл рәттән тиҫтәләгән мода фестивалдәрендә юғары баһа ала. Нағыш оҫтаһын, халыҡ кәсептәрен һаҡлаған, тергеҙгән һәм үҫтергән өсөн Рәсәй сәнәғәте, фән һәм технологиялар министрлығы ла маҡтау грамотаһы менән бүләкләй. Үҙе хаҡлай алға киткәс тә әле Роза Рафиҡ ҡыҙы ижад иткән кейем модельдәре Алматала уҙған милли мода фестивалендә еңеүсе була. Хаҡлы ялға сыҡҡас та, Роза апай ижад итеүҙән туҡтамай. Түбәтәйҙәр, намаҙлыҡтар тегеп нағышлай, күргәҙмәләрҙә ҡатнаша. Мин 2 йыл ултырғас, Ағиҙелгә тағын киттем. Ә ни өсөн киттем? Хәҙер әйтәм сәбәбен. Мин бер статья уҡыным Ян Бухтинаның, Америкаға барып ҡайтҡан. Анда беҙҙең ҡыҙ эшләй. Беҙҙең училищены бөткән, шул эшләй.
И шул әйткән, миндә тей, 90 яшьлек итальянка эшләйтей, сигүсе булып. Шуны бик мактаган идем. Мен әйтәм, миңа бит икән 90 түгел, миңа 60 кына, ничек мен утырам әле өйдә дип, Салават ательеһына киттем. Шуннан һуң мен әйтәм, әйдәгез менә шуны эшләй башлаyak дип, эскизлар төшерә башланым инде. Башланык иң беренче янсык сумкалардан. Сийтек эшләй башланык. Сигеп торып аны нитеп. Шуннан мен әйтәм, башкортлар бит сарык кигән. Әйдә шуны искә алып, шуны эшләйгә әле дип, шуларды эшләй башланык. Ала башланалар. Әйдәгез камзуллары эшләй башлаyak. Милли хүрәттәр менән хатын-кызлар өчен баш киемнәрен сигеп, нәркәс исеме биреп, бик охшаттылар инде. Бuna исемдәрде лә һәләүдә тәкъдим Үзе бит тәкъдим итәбез, үзе бит барһында. Мактанып әйтмәйм инде. Дәрәҗәһе бик күтәрелде. Ательеның бик нык күтәрелде. һәм һеҙҙе әле ялға ебәрергә йыйынмайҙар. Юк, йыйынмайҙар. Роза апай, бына хәләлегеҙ, Шамил Әхмәтович һеҙҙе аңланыммы һеҙҙең ижадығыҙҙы? Мин бит инде эш башлаһам, миңа аны эшләп, еткереп, эшкә алып бара кәрәк бит инде. Вакыт күп кәрәк. Төне буй утырам, 4-кә, 5-кә хәтле. Бер вакытта ла бер һүҙ әйтмәне. Ул эшләгәнде күрһә, тимәй дә, өндәшмәй дә, ижадымды аңланы. Гел минең эште куәтләне ул. Әле һаман да әйтә, эй, молодецсың да инде. Һеҙ хаҡлы ялға сығыуығыҙға ла хәҙер 14 йыллап ғүмер үтеп киткән. Һеҙ хаҡлы ялда эшләп йөрөйһөгөҙ һаман да ауыр түгелме? Юк, ауыр түгел. Эш оҡшаһа, ҡулыңдан эш килһә, ауыр түгел. Сөнки тәжрибә бар хәҙер. Өйрәнелгән эш бит инде ул. Шул 40 нисә йыл буйы эшләгәс, ул ауыр түгел. Яҙмышты кеше үҙе бар итә, үҙе юрай, үҙе булдыра. Ул кешенең уйҙарынан, бәләкәйҙән туплана килгән күңел моңдарынан хасил була тиҙәр. Хаҡ һүҙҙәрҙер. Сөнки сабый сағынан ғәҙелһеҙлеккә, аяуһыҙлыҡҡа дусар булған кескәй ҡыҙҙың тәүҙә күңелендә тыуған был матурлыҡ. Тормошто яратыуы, эшһөйәрлеге менән береһенән-береһе матур биҙәктәр һалып, кеше һоҡланырлыҡ иткән уны ул. Йөрәгемә сигеү сигәм, нағыш сигәм кис ултырып, ҡояш сигәм, сәскә сигәм, күңелемде гел тултырып. Шатлыҡ сигәм, унан башҡа, осҡанымда ҡанатһыҙ мин. Ғәйрәт сигәм, унан башҡа, йәшәү өсөн яраҡһыҙ мин. Сигенмәйем бер аҙымда, еңмешләнеп бәхет сигәм. Ныҡышланып яҙмыш сигәм, үткерләнгәнендә түҙәм. Рәхәт сигәм, ҡурҡмайынса ҡамыт кейһәм йүгән, еңеү ҡыуанысы бирә, ауырлыҡтар, уныһын беләм. Йылылыҡты ғына сигәм, яҡтылыҡты ғына сигәм. Яна-яна ике сикәм, йөрәгемә нағыш сигәм. Ғүмер селтәре ана шулай үрелә лә үрелә. Роза апайҙың ғүмер юлы ла үҙе үргән нағыш биҙәктәре лә бормалы-бормалы. Әммә тормоштың төрлө сағын күргән, кисергән ханымдың яҙмышҡа тамсы ла үпкәһе юҡ. Сөнки күңеле йәйғор нурҙарынан ғына тоҡолған уның. Һау булығыҙ, килә осрашҡанға тиклем.